kekatamu ing alang kapupusan a ganap a saya, abe na king banua. Pasalamatan ke, Jesus, king pamiputung king pekamalagung korona king buntuk mu, kabang ding anghel at santo, inirang da ka anting reyna. Uling keti sulip mekirake ka king anggang misteryo ning kekatang pangakabus, Jesus, kinaronahan na ka, e mu king ligaya, nune ating kayupayan. Pinuestu na ka king wanan nang gamat, bang ayubse la ding yamanan ning grasya ning metung a titulu a Indu ning Dios. King kalibutaran da ring anggang santo, makatalakad ka anting karela at kekaming reyna, migit kalugud-lugud king pusu ning Dios. Manalangin ka para king anak mu, at babie mu kekami ing balang grasya a pinyambut ning kekaming malugud a Talapangabus king krus. Reynang miyuli banua, mananu na sana ing ligaya mung leguan, katman ne ing pusu ning keyalan panlasa karing makayatung bage, at metung a masikanan a pamagnasa karing tula ning banua. Maria, ding mapamakalulung mata, asuglapan mu lalam ding pamakipaglaban at kainan ke ning karinan ning lua. Koronahan mu ku king malinis a mantu ning keyalan male at grasya keni, at abe ning alang kamatayan at ligaya king banua ya nasa. Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bie ampong yumu, manga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi keng pepalakuan nang anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng matatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na Reyna, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mapamakalulu, at nung mapupus na ing bie mi keti sulip, pakit me kekami i Jesus a bunga nang masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, panalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios, ba ming apangintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Amen. King pamanibala mi keka, o Indu, king kekaming labuad, ding sablang sikakatau ampong memalen, panibala mi la naman keka. Iting mismung pamagtagulaling ning kekaming bansa, lalu na ning kekaming arkidiosesis, at bibili mi la king kekang pusung Indu. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ampunan mu kami at kambilan laban king amun ning marok, keti king Arkidiosesis ning San Fernando, Kapampangan, at king mabilug a bansa, a tutung mikutkut king pusu ring tau ngening kasalukuyan, at magpabayat kaniting kapanaunan karing bunga nang alang sukad at manyag ka king masampat ming paintungulan. Karing balang panalangin, ing kekatamu pung pakibat, O Indu, idayu mu kami. King danup at gera, O Indu, king pamilaban ding armas nuklear, king alang sukad a kasiran a ipasari na ning pamakipagkasama at pamilaban-laban ding bansa. King lahar, albug, bagyu, marok a panaun, ayun at aliwa pang kasiran a bubunga na ning naturalesa. King kasalanan laban king bie ning tau, manibat pa inyang magmula ya king atian nang indu na. King sama karing anak a e pamibait at king pamibaba king dangalan da. King sablang kasiranan ning bie king sosyedad a makalaganap karing bansa at king mabilug a yatu. King pamagsadyang dakurak karing utus ning Dios. King pamagkapilit makamate king kabud katutuanan na ning Dios karing pusu ring tau. King pangalili ming kilala king pangayaliwa ning mayap at marok. King kasalanan laban king Espiritu Santo. King apostasya, sagsagan, at karing sablang taung magnasang sumira king Santa Iglesia. karing mangarawak a espiritu, king kasalanan ampong king alang anggang kamatayan. Tanggapan mu sana, O Indu, ining aklis mi, kambe ning maragul a kasakitan a daralanan ding mal dang tau at ning mabilug a ketawan. Saupan mu kami, kapamilatanan ning upaya ning Banal a Espiritu, ban asupil mi ing sablang kasalanan, ing kasalanan ning sikakatau, ing kasalanan ning mabilug a yatu, at ing kasalanan king sablang aske na. Mipawagasan na misan pa king kasalesayan na ning yatu, ing alang sukad nang upayang magligtas ning pamanatbus, ing upaya ning mapamaklulung lugud uli na. Mituknang na sana ing dewakan, yubug na la sana ring konsensya, agpang king kaburian ning Dios, mananu na sanang ing kalinis-linisan mung pusu, ipawaga na para karing sabla ing sala ning kapanayan. O kalinis-linisan a pusu nang Maria, king pangareyna mu banua, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Sunod taya pu ing kapat a aldo, pamagnobena kang Santa Monica. Ginu, bustian mu wari pung labi ku, ban agkas ning asbuk ku ing kapurian keka, mirapal ka pung sumaup kaku, Ginu ku. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ika ing Dios ku, mabilug kung pusung malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbigtilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing e menatiling mamuri keka, mangapepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat. Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala, layun kung isakwil ing sablang makayuli king ganap a kapayadian, ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbigtil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, mangganitang grasyang ikabie ku, at ing pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku. Ya nasa. Panalangin kang Santa Monica. Maligayang patulan ding indu, Santa Monica, ang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor at ibpa ning Santa Iglesia, i San Agustin. Ining mayumu mung pamagdebosyon, daraan mi keka iting nobenaryo, uli ning pamaminasa mi king masikanan mung pamamilatan, arapan na ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing ampong penganak, mangawaglit uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut ding pakakalulung indung masipit magnasa king pangakabus ding anak da. Daptan mu sa pu king e la mawiwili king kaparangalan at kapadang binaring kayanakan ding katubale, nune mie la sana king e kalarung takut king Dios, a panibatan na ning tune kabiasnan. Ban ting upayang king pangabie ming mikakasundu at misasanmetung a lub, apalaran ming miyabe-yabe mu naman kian banua. Antimo ing pamiyabe-yabe yu ngeni, iko ning asawa mu at anak, at kanita, itangan adalit ta ing kapurian king Dios, datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin kaniting kapat a aldo. Maligayang indu at patulunan ning Santa Monica, uli nitang masapsap a kababan lub at kusang pamagkumbabang pepakit mu, panyawad mu ke sana kaniting mayalagang kabanalan ning kababan lub. Ban king pamisakwil mi king katas lub, mandatila keng parati king pamisip mi king kekeng kababan at magpakumbaba. Magdalita ka sa pu, panyawad mu ke king grasyang itinan ampong pagamu-amu mi keka kaniting nobena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Ya nasa. Sunod taya pu ing katlung aldo pamagnobena kang San Agustin. Luyung-luyung ku at mainalub, manumbalik ku keka, Ginu kung Dios, uling mepagal na kung luluyu makalawe keka. Ikit ku na't asubukan, king subali keka ala nang aliwa pa keti king yatu a malyaring paindatunan na ning kaladua ku. Ani ku pu keni, O Dios, a sari, a uli ning pangakabus ku, ibus ni mu kaku detang pagdiwatan kung pasbul ning bale mi. Patawaran mu ku, patawad mu pu kaku ing sablang sala ku, ipanabang mu kaku ing karatunan ning konsensya, a pengaku mung ibie king palpikasalang magbiktil at mangamarinayan. Kenu ku kaklis nune keka, Dios ku, ibat king kalalaman na ning dewakan ku. King pamagnasa ku king sinta mu king Dios ku, kabas ne ning pamagnasa ning pusung sugatan, a pupula ing kanyang kapaldanan king keyang kau. O katutuan, o sintingan a mebinyag kapalsintan, katataulian na kasi ning pamangilala ku keka. O bigu mu nong aldo retang panaun e ku ginamit king kapalsintan keka. Ing kalapastanganan ku, ing ugali ku, ing balakyut kung asal, mibabo antimong alun ning dayat malat kanining buntuk ku. Ninu kayang munye kaku, Dios ku, king alang anggang sinta, bara kang palsintan? Ninu kayang magkalam kaku king pamagbiktil a alang wakas, ba kung asisyan ing panaun kung sintingan? Palsintan da na karin ngeni, Dios ku, at akikilala, at king salang kanaku babie mu, akilala ku at pikakasaman ing kanakung sarili. Ampot mong aku mung bukud ing sangkan at panibatan ning kakung kasiran. Apalsintan da ka sa, Dios ku, at e ra na ka ibating man, kapilan man, e na ku manintun king bage kaku makarikil. Kanita, ika nang sariling pagdiwatan na ning pusu ku. E na ku sa mie king uli ku mu, maging sangkan na ning pamangawani at pamipasukan lub keka. Ika sang palsintan ku, O Dios ku, a tune bie ku at pangakabus kung ganap, manggaman kapilan, ya nasa. Panalangin kaniting katlung aldo. O misadsad king ligaya, Ibpang San Agustin, a mebiasang milayi ibat king simula king dalan ning banal a takut king Dios, at pegaralan mu ibat na kanita ing kabiasnan, ing tuntun a asal, ing katuliran a pawang kalam, a maputing anting maningning a korona keyang buntuk mu. Pakiabut mu sana kekami ing katalinuan a maging pantas angga karing pengari, bang mabiasa keng manaluki king matas mung alimbawa, at akamtan ming anti ika ing ablas karing pasitagumpe king saup nang Jesucristong Ginu tamu, mangga man king mangga, ya nasa. Patulunan ming San Agustin, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. king Dios. Ing maragul tang kanuanan keting bie, ya ing atyu king lugal ning Dios. Ing maragul tang kelan palad, ya ing mikawani ta king Dios, ampon mibili tamu king mabayat a kasalanan. Ing mabayat a kasalanan, metung yang dapat a pamaglaban king mayupayang Dios, metung a pamisawili king keyang kayupayan, metung a pamipayali king matulid nang pamamahala kekatamu. Detang atyu king mabayat a kasalanan, magbili la lalam ning bandila nang Lucifer, a menabung anghel, lidlad na inyang igulisak nang e ku sumuyu. E makapagmulala king mabayat a kasalanan, lalako na king kaladua ing karatunan at kakatmuan neng takut ing pusu, takut a mate salang ning Dios, takut king pamanukum a datang, takut king alang anggang api ning impyernos, at manaya king makasalanan katataulian. Kamatutuanan, alang kapayapan karing mangarok, alang karatunan keting bie, pablasang karing karelang tatakut a panimanman, mayakit ing lelangan a painggulut king keyang Dios. Karing pusu atyu ing tatak na ning taung mitabi, makapauli ning keyang karokan. Alang karatunan king bie daratang, alang karatunan nung e alang anggang lasa, ing alang kapupusan a pasakit king api nang pamamali ning impyerno. Dapot agyang king karalumduman dang bengi ding kekatang kasalanan, atin mu ring metung a lulugud kekatamu, bista man marok tamu't kriminal, ating metung a maigpit a magnasang takmusan na katamu king masigalut tang bie king kasalanan, ban idala na katamu king kanuanan a sumuyu king Dios. Iya i Maria, ing santungan ding makasalanan, ing panenayan da ring mipabustan, ing indu tamung makasadya mung makasadyang sumaup kekatamu. Numan anti karagul ing pabayat ning kasalanan ning pusu tamu, agyamang nu anti tuling ing musing ding kaladua tamu, iya apakikuanan na rin para kekatamu ing patawad. Nung magsakdal tamu keya at dalise aduan tamu ing alang angga nang saup. Panalangin para king Indu ning Alang Anggang Saup. O Indu ning Alang Anggang Saup, lawan mu ku metung a musmus a palpikasalang dururup keka, keka ke magsakdal ampong manalig. O Indu ning pakalulu, malunus ka kaku. Balu ku ding sablang ausan dang santungan at panenayan ding makasalanan, uli nita maging santungan at panenayan da ka sa. Saupan mu ku uyab ning lugud ning Ginung Jesucristo. Yabut me ing gamat mu kaku, pablasang panibalat tatagulaling ku ing kakung sarili, antimong datila mung talasuyu. Pupudyan ke't pasalamatan ing Dios, uling ing keyang pakalulu, binye na kaku ing katiwalan keka, at paniwalan kung pangaku ning alang angga kung pangaligtas, a maralas king milabas menabu kung makalunus-lunus, pauli na ning e ku magsakdal keka. Balu kung saupan mu ku, nung magpanibala ku keka. Balu ku king kekang saup magwagi ku, inya e malyaring e ku maus keka, kabud mibili ku king panganib, at uyab na mipahamak ya ing kakung kaladua. Iti pin ya ing kalam a yaduan ku keka, at pagamuan mu ku king anggang kagiwan ku, king panikuanan mu para kanaku, king pamanaligwat ning impyerno, kapilan man magsakdal ku keka, ban igkas ku. O Maria, saupan mu ku, Indu ning alang anggang saup, e mu pu paintulutan ing mawala ya kaku ing kakung Dios. Ngeni pu ban apanikwanan tamu ing kalam a dapat tamung yaduan king kekatamung pamagnobena, pangadian tala pu rening makatuking Bapu Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Mitalaga ka, o Indu, ban maging santungan mi, metung a talasaup king kalipitan mi at lungkut. O Indu ning alang anggang saup, pakikwanan mu para kanaku king maligaya mung Anak ing kalam a yaduan ku keka ngeni. Sambitlan tala pu ngeni ring kekatamung makasariling kayaduanan. O Mariang kalinis-linisan, o Mariang kayumu-yumuan, pakiramdaman mu ing panalangin ku, at ibie mu ing kakung kayaduanan. Ika pu misna kang kalinis, aku mitmu kung kasalanan, e ku sukat marap keka, dapot balu ku ika ing indu ku, a mipnung lunus at lugud kanaku. O Indu ning alang anggang saup, e la pabilang ding taung dururup king mal mung larawan, at aduan da ngan ing kekang pakalulu. Ding sabla pupudyan da ka antimong alang kablang saup ding musmus. Ding sablang panamdaman da ngan ing babie nang kayap ning lugud mung Indu. King ganap a katiwalan, uli nita, aku ing kekang anak a dururup ku keka ngeni, ban pagamuan mu ku keka, at pakiramdaman mu ing panalangin ku, at panikwanan mu para kaku, king maligaya mung Anak, ing kalam a yaduan ku ngeni keka. Pakikwanan mu sa para kanaku, kalugud-lugud kung Indu, ing grasyang alupan da ka sana, at mangari ku keka king pamanyapat karing birtud ning kasalpantayanan, kalinisan, lugud parang tau, at lubus a pamamintu king kaburian ning Dios. O Indu ning alang anggang saup, ika sang maging talayampun ku king bie, tairan mu ku't banten king panganib. Idayu mu kaku king kagutgutan, idala mu ku king daklat ning kabanalan, antabayanan mu ku king oras ning kamatayan, ban king kapamilatan mu mipunta ku kang Jesus, at kambe mu magpakasawa ku kaya, pudyan ke at palsintan kapilan man karin banua, ya nasa. O Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. of Mary, Emerson Lumba and family, Nico and Monia Lumba. Fourth Novena, Santa Monica, Michael Angelo Nabong and family, Maril Lu Sese and family, Joseph Magcalas and family. Third Day Novena, San Agustin, Demetrio Silvestre and family. First Day Novena, Our Lady of Perpetual Help, Oscar and Nina Tetangco and family, T. Uyan and Uyan family. Thanksgiving and good health, Alice Garcia and family, Adrian and Monette Briones and family, Carmelita Bustos and family, Danny and Hedy Bustos and family, Lourdes, Nelly, Pepito and Cora, Stelia Balboa and family, Vice Mayor Peter Nucum and family, wedding anniversary, Eduardo and Erlinda Punla, birthday, Thanksgiving, Luzviminda Pangilinan, Sara Salvador, Jason Alhas, Juanito Ramos, Carmelita Bustos, Maria Jessica Gopez, John G. Days Emilia. For quick recovery and complete healing of Enrico Arceo, Vilma Sabado, Alejandro Musni Jr., birthday thanksgiving, Kyla Lorraine Silvestre, special intention, Ella Rica Santiano. Yabe tala naman pu deng egana-ganang mengayaun a bie, lalung-lalu na ding kaladua da di Eleuterio Belen and Benjamin Bustos, Doctor Armando Garcia Sr., Regalado Sr. and Regalado Jr. Balboa, Felix Berto Tiangco, Maynard Sichon, Rogelio Camaya Sr., Romeo Pamintuan, Romeo Luge, Francisco Nunag, Rosario Tongol, Regina de Leon, Roderick Sigua, Ana San Diego, Angelo San Diego Sr., Purita Laura Bayani, Douglas Ochige, Rolando Alfonso, Joaquina Balagtas, Monsignor Francisco Lansang, Anita Vergara, Elpidio and Gloria Silvestre, Ricardo Galang, Carla Fidela Canlas, Ronelda Lusung, Salome Bustos, first year death anniversary, Ernesto Torres, Ines and Magdalena Lopez, Loreto and Aurelio Mamangun, Marieta Nabong, Aleja and Juan, Caridad Torres, Elias and Januaria Galang, Narciso, Dominga and Emilia Lumba, Chichi and June Galang, Corazon Saulo, Valentin de Jesus, Barry Louis Banag, Bienvenido and Bonifacia Nabong, Crispin and Dominga Garcia, Gerardo, Maria and Ismael Sr. Silvestre, Rufino and Josephine Torres. Balen a Ari, balen a Ari, bansang iniwi, taung mepili, kayang kewani, busal na ning yatu, at kayang aleg, hanap a patutu, king kayang daya, mewas melinis, king kasalanan at sablang dungin, sala ning yatu at kayang asin, ya ning kayausan, ya ning dikilan. Balen a sala ning yatu, ankaya mu ne, ganap a patutu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing minantabe nang prinsipyung San Pio Kapulu, ya ing ibalik ing sablang bage kang Kristo. Ing anti kaniting prinsipyu ya sanang mantabe kekatamu ngan. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak pu. Kareta mu namang makiabe kening virtual mass through live streaming karing pibale-bale ra o nukarin pa man, mayap a yabak pu kekayu. Dimdam tala ding mituki-tuking nobena para karening santu a atiu king kekatamung arapan. Bispras na na ning kapiestan na ning pangareina nang Maria king banua, the Queenship of Mary, bukas pu ing kayang kapiestan. Dening aduang mindu, Santa Monica ampo i San Agustin, malapit na naman ing karelang piesta. At inumpisan taya ngening aldo a iti ing nobenaryu parangal king Birhen mu naman ning alang anggang saup. Kaluguran kung kapatad, king kekatamung misa, yabe tala deni mu namang makatuking intensyon. Balu tamu, ngening aldo iti, a 21 ya ing Agosto, metung yang makasaysayan a aldo kekatamu ini. Anya pin holiday mu, uling gaganakan taya itang gewa na ning metung a bayaning Pilipino, alang aliwa nune i Ninoy Aquino. Ninoy Aquino, ya ing sinabi ketang famous a salitang, "The Filipino is worth loving for." A 21 ing Agosto, anyang pinaslang de king tarmac na ning airport. Balu tamu nung nalu retang sunud-sunud a milyari kanita. Ing demokrasya pasibayu mibalik kekatamu. Pero balu ta naman ngeni, masusubuk ya ing demokrasya na ning Pilipinas king pamipalakad king kekatang gobyernu. Pasalamat la naman detang kapatad tamu a malambat me-lockdown karing aliwang bansa, pero ngeni mekauli na la king kekatang balen king alang kasasagkulan. Panalangin tala naman pu den. So dakal tamu pasalamatan king Apung Ginu ngening aldo iti kening kekatamung misa. At ba tamung maging karapat-dapat, sadya tala ring kekatang sarili king mapilan a penandit, sisian tala pamu ring kekatang kasalanan. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanmang Birhen, kareng sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Manalangin tamu. Ngening aldo iti pagselebran taya naman ing kapiestan nang Pope Pius X, a maragul a kontribusyun king Santa Iglesia, lalung-lalu na ing laban king modernismo kanitang panaun na. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ban ipaglualu ing kasalpantayanan Katolika, at ban gawan bayu ing sablang bage kang Kristo, kitmuan me i San Pio Kapulu king kabiasnan na ning banua at king tenakan ding apostol. Tairan da ke sanang papunta king kayablasan ring alang anggang bie, alang anggang bie, ring keyang alimbawa at turu. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Dimdam ku king sarili ku, king atyu ku king mayupaya nang arapan ning Ginu, at tinayad na ku ning Espiritu na, at dela na ku king libutad na ning kapatagan, a mitmu karing butul da ring tau. Linibut na ku king kapatagan, at ikit ku ing dakal la ring butul tau, at malangi lang malangi. Ngana kanaku, Anak ning tau, malyari la pa kayang mie reting butul? Pekibat ku, Ginung Dios, ika mu bukud ing makibalu kanyan. Ngana kanaku, Magsalita ka kareting butul. Sabian mu kareting malanging butul, king makiramdam la king amanu na ning Ginu. Sabian mu karela king aku, ing Ginung Dios, sasabian ku karela, pagkalubanan da kayung pangisnawa at mie kayung pasibayu. Dinan da kayung amad ampong laman, at balutan da kayung balat. Dinan da kayung pangisnawa at biayan da kayung pasibayu. Kanita akilala king aku ing Ginu. Inya pisyag ku itang inutus na kanaku, kabang magsalita ku, mekaramdam kung kaluskus, at migmula lang milapat-lapat ding butul. Kabang magumasid ku, ikit ku lang mirinan amad at laman ding butul, at mibalutanan la king balat. Dapot e la mangisnawa. Ngana ning Dios kanaku, Anak ning tau, magsalita ka king angin. Sabian mu king angin, king ing Ginung Dios utusan neng datang ibat karing mialiwang direksyun, bang pangisnawan na la reting mete katawan at biayan na la. Inya pisyag ku itang inutus na kanaku, linub karing katawan da ing pangisnawa, at mebie lang pasibayu, at tinalakad la metung lang binang maragul a katipunan sundalus. Ngana kanaku ning Ginu, Anak ning tau, mengari la ring memalen na ning Israel kareting butul, sasabian da king malangi la, ala lang bitasang kapanayan at paintungulan. Inya magsalita ka karing memalen kung Israelita, at sabian mu king aku ing Ginung Dios. Ibuklat ku la ring karelang kutkutan, ilual ku la at iyuli king bansang Israel. Potang abuklat ku na la ring kutkutan nung nu la mikutkut ding kanakung memalen, at ayalual ku na la, akilala kanita king aku ing Ginu. Ibie ku ing pangisnawa ku karela, at pasulbian ku lang bie, at pabustan ku lang manuknangan king sarili rang bansa. Kanita ra akilala king aku ing Ginu. Pengaku kung daptan iti, at tune daptan ku. Aku ing Ginu ing magsalita. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing dalit a pakibat, balang pakibat tamu pu. Pasalamatan ye ing Ginu, ing lugud na alang angga. Pasalamatan ye ing Ginu, ing lugud na alang angga. Bustan yung ding keyang liligtas, ing Ginu yang karelang purian. Detang kayang kinabus karing karelang kasalang, at ibat karing mialiwang labuad, tinipun no ngan manibat king aslagan at albugan, paralaya at mauli. Pasalamatan ye ing Ginu, ing lugud na alang angga. Ating mengalili king desierto, at e menakit karelang pituknangan, danup at kau ing karelang delanan, pati kapanayan da mekisan. Pasalamatan ye ing Ginu, ing lugud na alang angga. Kanita minaus la king Ginu, uli ning kasakitan a karelang daralanan, at ililigtas na la king gipit dang kabilian. Tinayid na la king matulid a dalan, balang miras king siudad a malyari rang pituknangan. Pasalamatan ye ing Ginu, ing lugud na alang angga. Uli ning alang kupas a lugud na, ing Ginu sukat deng pasalamatan, alang-alang karing malang keyang depatan, para karela ngan, anggang bisa ya ing taung mau, keyang painuman, at ing taung danupan, karin mangayap a bage, keya yang pakabsian. Pasalamatan ye ing Ginu, ing lugud na alang angga. Talakad ta pu ban parangalan ing Mayap a Balita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Magsalita ka, O Ginu, makiramdam ya ing talasuyu mu. Atilu keka ring amanung babiebie alang angga. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. A mamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Mitipun la ngan ding Pariseo, inyang abalitan da nung makananu na lang apatahimikan Jesus ding Saduseo. Ating metung karela a tutung biasa tungkul king batas, mengutang ya kang Jesus ban neng pakirakpan. Kitang na, Maestro, isanu pu ing pekamaragul diling kautusan king batas? Pekibat nang Jesus, Luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, at king mabilug mung kaisipan. Yan ing pekamaragul diling kautusan. Ing kadua, kawangis ne naman niti, luguran me ing kapatad mung tau antimo ing sarili mu, ing kapara mung tau antimo ing sarili mu. Kareting aduang kautusan karin ya manalumpakan ing mabilug a batas, antimurin ing turu ring propeta. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Anya pung magaral kami king seminaryo, keng theology, metung karing kekaming propesor, a talaga namang angahan mi, biasa at biasang tuturu, alang aliwa nune ing Cardinal ngeni atin na king Roma, i Cardinal Tagle. Aduang semester, meging propesor mi ya pu iyan. I Cardinal Tagle, e ya mamie exam. Ala yang exam a babie kekami. Misan ya mu tuturu, kilub na ning parminggu, a ita 3 oras. Ing requirement na, next kekaming klase, kailangan mag-submit kang reflection paper. Wari sana, i-summarize mu itang sinabi nang 3 oras king metung a bond paper, oneng double space pa. Balu yu e saguli yan, masakit yan. Potang mag-reflect ka ketang sarili mu, ketang dakal a tiru na, limited mu ing space a nung nukarin mu isulat. Patse mababasa ing kekatamung ebanghelyu, o ining agaganaka ku. Kasi ding Pariseo, anti ra mung sasabian king Ginu, summarize mu no mu ding kautusan nung sanu ing pekamaulagang dile kareti. Ngana ning kekatamung ebanghelyu, ating metung a matenakan, biasang Pariseo, buri neng pakirapan i Jesus at kitang na, Maestro, isanu pu ing pekamaragul diling kautusan king batas? Balu tamu, kaluguran kung kapatad, nung pisasabian ding batas, ating haban naman dang heavy commandments or heavy laws, atin mu namang light a batas. Nanu la ring heavy laws? Alang aliwa nune ring Ten Commandments. Pero retang light a batas, ila pin detang digdag dang 613 pa. Ika naman, karening batas a reni, anti na ka mung papamilinan nining matenakan a Pariseo, ating metung a tiklis a kamatis, sanu ing pekamanyaman dili kareni. So Jesus, pekibatan ne through a summary, nanu ing sinabi na, luguran me ing Ginung kekang Dios king mabilug mung pusu, king mabilug mung kaladua, at king mabilug mung kaisipan. Balu ta ini, menibat ya ini king Biblia, king Deuteronomy, at iti ausan deng Shema. Hear, O Israel, luguran me ing kekang Dios king buu mung pangatau. Kaisipan, kaladua, sikanan, luguran me ing kekang Dios. Balu yu pu, ngening panaun a iti, nung sakaling mipunta kayu Holy Land at maglakad kayu king Jerusalem, karetang busy streets na ning Jerusalem, atin pang Hudyu, potang datang itang oras a makatakda, maralas yung daramdaman deng pilakteria. Nanu la reni, mangalati la pung box. Makakabit la king karelang kanwan o kaya kening karelang gamat. Buklat de ita, kuanan de, nanu ing makasulat karin, itang Shema. At i-recite deng masikan, tuknang la. Antimo itamu ketang minunang panaun o karing aliwang lugar pa ngeni, potang mag-orasyun, maglakad ka man, tuknang ka, makiabe ka king orasyun. Detang Hudyu, anggang ngeni gagawan da pa ita. Ban paganaka re karela ing pekamaulagang diling batas. Pero Jesus, kaybat na nita itang love your God with all your heart, with all your soul. Tiglungan ne, luguran me ing kapara mung tau, antimo ing sarili mu. Iti mayayakit ya mu naman king libru na ning Leviticus, king Lumang Tipan. Nanu marahil ing pigtakan da nining Pariseyung mengutang at detang makaramdam? E ra inisip ing love of God at inya pang katuglung, yapin ya ing love of neighbor. Nung wari sana ing lugud king Dios, mayakit yang tune, potang luluguran me ing Dios, at the same time, luluguran mu ring kapara mung tau. Kasi para karing tau kanita, ing love your God, kaluguran kung kapatad, woman, it is the most or the absolute important ngara. Pero itang love of neighbor, karen ya mung kalupa dang Israelita. Lulugud lang kapara dang tau, pero nining luluguran da, deta mung kalahi da. But Jesus, ing neighbor, ninu ing neighbor kang Jesus? Ikit taya king Bayung Tipan, at atandanan ye ing istorya na ning Good Samaritan. Nanu ing payabut na nita? Anggang e me kalahi, e me kakule, luguran me potang iya mangailangan ya. Do not only love the Israelites, love even detang ali, especially in time of need. O yan ding batas, kaluguran kung kapatad, lugud king Dios at lugud king parang tau. Lugud king Apung Ginu. Yeah? It is not only important or most important ngara. Ali mu, it is the absolute sukdulan a pamanlugud king Apung Ginu. At itamung Kristiano, o yan ing aus kekatamu. Balikan taya ing katekismu tamu, obat lelangan ne ning Dios ing tau, ban luguran ne ning tau ing Dios a miglalang kaya, ban kanita ing tau maging masaya ya king bie na. Malas yung daramdaman yan. Nukarin tamu talagang manikwang saya, aranasan ing saya, potang luluguran taya ing Dios king buu tang pangatau. Consequently, luguran taya ing kalupa tang tau. Ngara pin, ing bie e biasang lulugud. When love is absent in life, ing bie empty. Panwalan keng panwalan ita, potang e ka lulugud, ala ing lugud king kekang pusu, ing bie mu empty. At para kareta namang lulugud king Apung Ginu, potang alimbawang dinalan lang kasakitan king bie ra, nanu ing maralas a sasabian da? Ing talagang maka-frustrate king bie, aliwa itang pain a damdaman na ning tau, itang kakulangan a lugud king Apung Ginu. Potang kaluguran me ing Apung Ginu, manalig ka kaya, kalupa na mu ning malilyari ngening panaun a iti. O, potang kaluguran me ing Apung Ginu, manalig ka kaya, nung dadalan ka man kasakitan, kalupa ning panaun a iti, e me akakit, frustrating ing bie. Makanyan ing pamanlugud king Apung Ginu. Anya pu masanting yang pamanyuri king sarili tamu ini. Do we really love God? Panamdaman taya ing lugud king Apung Ginu. Balu yu pu, nenyang ikami mag-aral kaming theology, pung philosophy, piyabe ya yan, ining kasakit ini. Saint Thomas Aquinas, nanu ing sabi na? Ing wisdom manibat ya king pamangilala at pamanuki king commandments of God. When we know the commandments of God and we follow them, we grow in wisdom. Potang mi-grow tamu king wisdom, Ne? Akilala taya ing Apung Ginu, kanita ya ta pa mu atukyan at lubus aluguran ing Dios. So, kalupa nang sinabi ku, luban taya ing kekatamung sarili. Kaluguran tayang ing Dios talaga. Of course, when we talk of love, it can be on the level of emotion. But love king Apung Ginu, it is wisdom. Wisdom ing kailangan ba meng talagang aluguran ing Apung Ginu. Kasi in wisdom, atukyan mu la ding kayang commandments. So, kaluguran kung kapatad, siguru ing metung a assignment yu. Potang mumuli kayu. Yeah, balu yu reng Ten Commandments. Ayo pu, amu, ngara. Aganaka ku ne naman i Archbishop Cruz, professor mi ya naman keng canon law, midterm. Masakit yang mami-examine, e. Pengapakirut kami. Umagaral ka king seminaryo, manga-alas 12 ka, king kaka-review, potang exam. Potang kitang nang Archbishop Cruz ing kekaming exam, what are the Ten Commandments? Which is number 1, number 2, number 3, number 4. O, kutnan taya ing sarili tamu. Balu yu la reng Ten Commandments? A-recite yu la ngeni. Saan ing number 1, nanu ing kaduang, nanu ing tauling diling commandments of God. Balu yung famous sa Ten Commandments ay ika-anim na utos. Meging famous ya keng telenovela. Nanu ita, "Huwag kang makiapid sa hindi mo asawa." Yan ing balu tamu, enjoy tamu. So, bista man pu medyo kay mu, pero masanting, every now and then, i-review tala ring Ten Commandments. Because in following the Ten Commandments, we grow in wisdom. And when we grow in wisdom, we grow in the love of God. Makanyan ya ing prosesu ken. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Talakad kayu. King lugud Kristianu, ala yang kikilalanan a kondisyun, kailangan tayang luguran ing Dios, at ding para tang tau, antimo nung makananu la. Nga tamung manalangin, Ginu, ituru mu keng lugud. Ulitan taya pu. Ginu, ituru mu keng lugud. Para king Santa Iglesia, kalingwan na sa ing sablang pamialiwa pilatan ding lahi, kultura at sablang pangatau, at iyatad ne ing kabilugan nang mensahe ning kaligtasan Kristo kareng anggang tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lugud. Para kareng sablang kompositor, ding kanta, dikil king lugud, atalastas da sana king ing lugud miraras migit, e palak kareng romantikung amanu at pangalako kau, king pansariling pita ning laman. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lugud. Para kareng magdulap king tune lugud, miras la sana king malapit a pamikasamak kang Kristo, ing dibinung lugud a mikatawan tau. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lugud. Para kekata ngan, ing matatag tang kapaniwalan king pangasubli nang mie ning katawan at aguyud na kata sana king aldo-aldo tang pamibiebie, at ayatad na katamu king pamananggap at pamaglugud kareng sablang tau, antimo nung makananu la, makananu la. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ituru mu keng lugud. O Ibpa ming atsu banua, tutu mu keng kaluguran, inya tinubud me ing bugtung mung Anak, ban mate king krus para kekami. Ituru mu keng lugud, antimo nung makananung ika, ing kekang Anak, at ing kekang Espiritu. Mikakalugud kong alang angga, manatiling metung a Dios, samantalang gagalangan ing metung at metung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. at midanhala mi, a ining kekeng sarili, pamuningan ing bie mi, pabanalan mu sa Tuan mi, alang kanina mangisnawa mi, alang isipan at dapat, alang kaburian at paglasa, alang lugud at pakamal, king gamat mi darala mi, a ining kekeng sarili, pamuningan ing bie mi, pabanalan mu sa Tuan mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun kareng gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ikatula mu sanang tanggapan deting kekaming ain. Atukyan mi sana ing alimbawa nang San Pio Kapulu, ban makalapit ke kareting misteryu king mitmung kagalangan at tanggap kareti king matibe kasalpantayanan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king Santa Iglesia iting piestang parangal kang San Pio Kapulu. Agyagan mu kami kapamilatan na ning banal nang bie. Tuturu mu kami kapamilatan da ding keyang panaral, at babie mu ing kekang pamanganlug bilang pakibat karing keyang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, irasu ne, binye ne karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulu at ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli na mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarin mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Arsobispo, i Pasiano, ing kekaming Obispo Emeritus, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie. Lalung-lalu na ding kekaming kapatad a miasawa, i Benigno at i Corazon Aquino, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, at ing kayang esposo, kayabe ra ring apostol, i Santo Pio Kapulu, at ding sablang santo a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. King metung a siwala, abe-abe tamung maus king Ibpa. Ibpa mi atsu banua, Anti sulip, anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ing patawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na pu ning Ginu mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung ta king kapayapan. Dukuan ta na la mu ing kasiping ta. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo i Kristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning meto yatu. Mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikis me ing amanu mu, kumayap na ku. Para pu king organisadu at maayus a pamakinabang, panayan tala pu ding ushers, usherettes a lumapit kekatamu, bayu tamu pumila. Dakal pung salamat. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggas na tinape ku, ban keta dinan kang bie, ninuman mangan kaku, e ne tumakut mate. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Tinggap ke ing mabie Dios, pusu ku metula ya. Adyan yu ne ing dapat espiritual king pamagkomunyon karetang mig-virtual mass. Para pu keng karelang pibale-bale, pangadyan ya pu ing dapat espiritual. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli ning ngening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mu wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud ta pu. Oratio Imperata laban king pamaglaganap ning COVID-19. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 A pepasakit na at mekamate na kareng dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, nurses at deng sablang lilingap kareng misalunan, ban makasuyu kareng masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabus mi kareng takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Pablo Apostol, ipanalangin mu kami. Patulunan ming San Pedro Apostol, ibie mu kekami ing kekang kasaupan. Lukluk ko saglit. Mekatanggap ke pung metung a circular letter, directive ya pu king kekatamung arsobispo, karing egana-ganang parish priest at miyembru na ning kapulungan karing parokya. Paganakan na la mu pu ning kekatamung arsobispo ing strict observance at implementation of minimum health standards and general guidelines. Uli pung itang milyari king metung a parokya, nung nu ing metung a pari, ne pu, meging positive ya, me-hospital ya, pero ngeni oyni mayap ne, alampasan na ne itang COVID-19. Pero dakal la mu naman pu ketang parokyang areta ding meg-positive. Ikit da pu nung nanu ing sangkan. Munang-muna, itang itamu generally, ne, keti king pisamban, tutukyan tanu man detang minimum health standards o ring ausan tamung protocol. Ing meging sangkan mu pu kanita, misabi-sabi la, mipulung-pulung la, ala lang face mask. Ngeni pala atin nang metung a positive karela. So, oyni mu pu ing avoid tamu. Kalupa da sinabi ku keti, generally, atutukyan tala deng minimum health standards. Ita mu pung socialization kaybat na ning misa. Mipanisnab na kayu pa mu, potang muli kayu. E na na kalupa, kabang maglakad, kwento, kwento, kwento. Ne, o ita, avoid ta na ita. Kadua pu, although keni, ining pamang-one temperature, the monitoring of temperature. Ne? At ing katlu pu, akakit kung paganaka, potang atin kong panamdaman, masakit ko buntuk, malagnat kayu, e kayu mitikdo-tikdo, itang abak a maranun, e na ko pa pu sisimba. Ne? Kasi babawal da retang masakit king panamdaman. With due respect, detang mikakaedad na. Ne pu, apu retang mikisakit, balu yu pu, itamu reng most vulnerable. Itamu ding mituturan kagad keng COVID-19. Pero yak mengapamulala ku. Itang report, ne, detang age 20 to 40, ila ring dakal a mituran king COVID-19. Bala tamu mu retang matua, 60 above, no? In the Philippines, 20 to 40 years old la ring mituturan. Siguru, ne, e ro atutukian dening basic guidelines. So, ini pu, paganakan ning Arsobispo kekatamu, uling kepalyaran tana king metung karing parokya na ning Archdiocese. E pu, so dakal pung salamat, talakad na kayu ngeni. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, bustan mung ing upaya, kalam a tinggap mi kaniting kapiestan nang San Pio Kapulu, mamunga lang lubus kekami, at mananu sanang iting Eukaristia, iyatad na kekaming saup mu king bie iti, at tairan na keng papunta king tula ning alang kapupusan a bie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ngan pu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Adaun ta ning banal a misa, ume tana king kapayapan. Salamat king Dios. Palakpakan taya ing malugud at mapamakalulung Ginu. Mayap a yabak pu, mimingat ta ngan. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Indung mapamintu king Dios, ing siwala na mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu keng anting anak mu, ing kayapan mu keng ngan iyanat, king lupa ning Dios mu keng idangat. O patulunan mi Santa Monica, lapit mu keng ing Ginu ming sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ing aklis mi. O palsentan ming Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa.